Tomon thepi kevang ajok ongdung hem rit kanahok. There niphai 31 arni anerlo porphai 12 ra achitim malom Lakhai 21 Borjan MAC constituency angkang Karagaon Chandra Rongpi SGB kaparlo Rajen Rongpi SGB lapen Longhup Timung GB arong tomon thepi kevang pen ajok ongdung hem rit kanahokdun. Sonsi kedo ahem sarnung do-an tomon ke-oi ponlap ajok chotun chodang perit kedo kethak adim anta kanahok pi-etsi kesung kephodet atum mekkri meklangsi dolo. Kesung kepho arat atum ahin pen akerap kelongji aphan Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang, Deputy Speaker Dr. Numal Momin, Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar lapen VDC Chairman Sunaram Singnar atum aphan choningri pon. Hanjanglangso pen Rajit Sarong pinang ilo birta, Malong News. Kopipi kenahokdun do-iklo? Neli hem ke pini tomon kevang kedo hempi ta avepin, paghor ta avepin, tipi nang te hem ta bang ave, osomar pensi dolin, tipi nang te ho bahar kam keklem kachongdat, hajira chongdat, jo tomon thepi kevang mane hem anta ponlap japlaplo, paghor anta ave, kedo hempi anta ave, sila, ne tomon kevang. Tuve ning dap ne, pinve nangsi chotun chodang pu ma lasi keningrilo ne bang ke. Do thai ta ave, thak thai ta ave, tomon pensi, arve pensi, pusi, jum rap senlo, osomar pen pen. Do thai ave, thak thai ave, si kasingta lo. Surjya Rongphar alongsi. EM Surjya Rongphar. EM Surjya Rongphar alongsi, choningrisi. Choningri. Choningrilo sila. Nangrap dap prangsi. Rapdun pen. Nangrap tha, chotun chodang adim ta avepinlo, jalo, sila choningrilo. Sila pen. Kanghon kaji. Pen nangrap te. Nangrap tha, netum non ta kedo athai ta ave. Kedo athai ta ave, chotun chodang ta ave. Hem asarnung ta ave. Hem asarnung ta japlaplo. Kenve ta do. Ave. Adim ave, athai avesi. CEM. Choningrilo, choningrisi. Hem ta dunlo pini atomon kethe kejap ahin pen ke neli hem ba ting plangphli an kedunlo. Pen nangrap pulote ansose pini pina vangbom tame. Jongsi nangrap thek pulote labang ke mesenlo. EM Surjya Rongphar punoi. Pi hem-iklo ho? Rongpi hem. Netum ke rong. Kete ta rongsi pen akesar, akesar la Surjya Rongphar hemlo. Pini yo, apor 1 baji bang dulu bola ho. Tomon bang dulu ma. Hem anta ekdom hino jailo jo lapen. Piri, pini anta lukson ulu lasi. Netum ta sar atum ba choningrilo lasi Tuliram Ronghang punoi. Surjya sar atum an punoi lasi nangrap asonte. Asonte, kalau netum ta. Matha lasi. Nangrap te si choningrilo je. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.